Boğazıma da koydum ya senin elbiseni. Versene de açayım koyayım onu. Tamam, ben de balkona koydum, havalandırıyorum, orada duruyor. O güneş ne? Dur, üstüme doğru air condition açıyor ya. Ben. Ay dur, kalkayım buradan. Ay, Niye ay? yorulmuşuz. Ha, yani televizyon karşısında uyuduğunu Biraz kabul. uyudum. Ha, Bak onu ama her zaman biliyorum akşam uyumuş. Ha, ama ben uyumadım dediklerin uyumadım, öyle mi? Evet. Ha. Ama anne horladığın oluyor. Yok ben hiç horlamam. Fıs. Ne? Annem de öyle yapardı. Ne yaparsın? Öyle fıs. Fıs, ha tamam, hor doğru. Yapmıyorsun, fıs yapıyorsun. Ben öyle